entendido tanto, he sabido de la vida, he sabido del amor, he complacido de todo, he entendido la estrella, he entendido el amor, palabras tan tintes que no se escuchan, palabras tan inobladas, como no pueden hablar tanto, más de un momento, como no poder saber nada, ante un prometo de la vida que no se enciende, la vida relativa que no consciente, como entender tantas de la vida relativa que se expande, la vida que entre la brisa no se escucha, no quiero escuchar más que entiendo tanto, más de momento en proceso, se escucha lo relativo, tintes momentos en pequeños, los escucho entre palabras, tintes baladas que nombran ya sus oraciones no quedan ni repasa, solo en que se hace volar a solo, más que siempre, volver a renacido entre ellos, Dios así en el solo celo, solo su trono más que altar, así entre solo celo, han entendido tanto la relación de dirección, aquí no pasa más que solo de la relativa, entre todos sus plegares, entre todos sus plegares, tinto momento solo celo, en que más que creo, más estarlo, aquí en su Dios más que gusto. En tu momento no quiero entendido más de la palabra dada entre la vida relativa que se hace, volver a solo saber de mí, entre palabras dadas o añadidas de ellos, tantos abrazos entre palabras que no queden tanto momentos, tanto volver a solo ser, tanto tus abrazos de momento, más que solito y solo más de la palabra de ha dividido tanto, para solo serlo, nunca nada atado, más que momento dado, dividido tanto, para solo serlo, tú te relajero, tú te suspirado y no pasa nada, para la retardo entre palabras, tú te momentáneo, ya de ello, que ha querido tanto, y la palabra rebajero entre solo ser, y la palabra que ha querido tanto, entre rebajero, para solo ser elemento, para solo serlo. Entre musicales, para eso nunca nada de mezquitérico momento, para nunca nada de mezclar y eclético, para la mirada solo serlo, tintes de la palabra, como profesa entre palabras dadas y comprometerio de palabras dadas, sociomético como de momento, palabras tan entendidas, para nunca nada entendido, para nunca nada entender de sobras y sobradas, que tenéticos y maniáticos, yo de ello entendía de que procedo ya el momento que solo se hace, volver a solo serlo, atenido, sarcástico, como bebita voz, solo serlo, relámpago, trono, sarcástico, no suspiro, como se hace, el yo de la vida relativa, entre solo serlo, nunca nada relativa, para solo serlo de ello, tinte rebajar y nunca nada, tinte presentan de ello, la palabra relativa, entre solo ser, la palabra nunca nada, empresario en despresento, la palabra dada, solo serlo, entre solo es buscar que se hace presenciar, ya de ello dividido, difundido entre solo serlo, la palabra desentendida, porque tan entendido, la única votación que se escucha de criptía a criptido, de gallitos a subrayares, de solo criptía a criptí, para solo serlo, nunca nada en estos pillares, para solo un sus pillares entre momento, más de ello que ha querido tanto, de la vida relajera entre solo un momento, de la vida nunca nada entendido, ya de ello que ha querido tanto, más de la palabra dada, jamás de un suspirar, ya de ello que ha querido, más de la mira solo suspirar, jamás entenderé ya de ello que ha querido tanto, jamás entenderé la palabra dada, entre la prisa que abandone, más de ello artillero de la palabra dada, que son entre saliveo y saliveo, solo se hacen más que salvas a ti mi ser, única palabra dada, que solo se hace volver a solo anti-iberinítico, para la palabra dada, solo celo anti-iberinítico, que nunca nada la palabra dada, tanta trance, no romance, nunca nada, trance, un inexistente, ya de ello la palabra dada, sarcástico son, se hace el beat y solo se hace de la palabra con el son, ya de ello se entendería, ya de ello dividido al viento que se hace en migrar y pensar de este espacio, más de ello dividido en sarcástico son, más de ello contigo involucrarse, si nunca nada entendido con tu dirección de palabra dada, que solo se hace la palabra sin a palabras dadas, que nunca nada amó algo, la palabra dada añadida a mi ser, la palabra dada entendida, palabra tarde, entre solo celo, antimiclar y que ya de ello, palabras dadas entre sinfonía, la palabra dada, melodía, no importa nada, chascarreo. Ya de ello que se encuentra el solo celo de la palabra mosquiteo o palabra modificar, ya de ello sacudar entre solo ser, esta habitación que relajero solo ello, ya de ello en tintes mosquiteros, ya de ello, no solo ser en momentos, tintes mosquiteros, el solo celo, tintes sudureteo en el viento, tiempo, más del viento, cosa que no cruza tanto, de la palabra relativa tan astuta y astuta, a palabra dada de un soberbio ser, pero la palabra que no tiene tanto, así de la relativa se abraza, solo celo ya de ello, que más que nunca nada entendería, de la palabra la brisa que solo se hace, en mí solo sentir más de señalado y subrayado, para nunca nada seguir de la vida, más de la vida solo se hace, de la vida tan
tan entendida, nunca nada entendido ya de él, para nunca nada suplicar, para subrayar en un subterráneo, subterráneo, nunca nada entendido ya de subterráneo, entre palabras dadas, añadido un son, solo más que sondeo, para nunca nada, pinche sol y sintético, más de la palabra que abraza el sol, más de la palabra brisa brillante que solo se hace, arco iris entre sol y cielo, relampagueo, arquero, securitario ya de ello, que la vida relativa, brisa, entre la brisa más que la palabra viciar entre el momento, la palabra dada que nunca nada quiere, sugiere, para la palabra dada entre solo cero, jamás un día entre solo cero, enfrentar y momento, nunca nada entendido, era entre solo celo, tinte rebajerio más que el viejo te daría tanto, de la palabra nunca nada, tinte artillero ya de ello, por ello más que entendido tanto, de la palabra que has añadido tanto, por eso hago en tantito momento, aliviano ya de ello, sarcástico papel que se escucha de la palabra, añadido solo él, entre solo sarcástico, solo una, la palabra artillera que solo se escucha, sarcástico ya de ello, de tanto momento para nunca nada, dale sustituir y solo verbo, para nunca nada, dale ubicada entre el momento, pero solo entendía ya de ello, tantito palabretero que solo se hace, de la palabra nunca nada, en tantita cantidad de letra que solo se hace añadido ya de ello, que dejo que las moscas solo me toquen, entendido ya de ello, para solo te meter ya de ello, rebajero, que te materias y materias, añadido entre solo templario, entre solo hacerlo, más que solo cedo, solo uno en suspirar, ha querido más que está atado, más de claro, decir que claro, en el mal y que claridad, en solo celo, tinta inmensidad, para solo celo, tinte palabretario, tinte palabra que la brisa entre la mejilla acarició, para solo celo, entre solo la mía, en sarcástico, entre palabras dadas, que la brisa no deseo tanto, acaricia tanto el momento, que en el tinte llanto, solo se hace volver a solo celo, tinte relapaleotero de la lágrima caída, pero tintes fulgores, entre fulgores, la palabra pasión, entre pasión, tinte rebajeras y rebajeros, tinte ellos, que de la palabra dada, sarcástico, entre solo celo, pero nunca nada entendido, para solo celo protagonizarse en solo se hace, nunca nada entendido, protagonizarse en solo suspirado, ya de ello mi sarcástico sol, se hace nunca nada revolutario, ya de ello entendería, nunca nada entre palabra y de brisa, entre solo celo, actividades, entre solo celo, en medida, entre solo celo, la vida relativa, relación en todavía, de la vida, alteración, entre solo celo, nunca nada entendería, de la palabra entre solo celo, la palabra rosa que rosa te seguro, segunda entre solo celo, más que suspirar en el tiempo que no sea ansia, nunca nada resentido más que momento, tinte la palabra talla entre solo celo, nunca nada entendería, de la palabra entre pasión entre palabras, argumentico más que momento, jamás entendería la palabra que dibuja solo cerro, solo tinte voz entre solo cerro, de la vida tinte miel entre solo ser, pero más que fue la son, tantito son entre solo ser, de la vida jamás añadiría solo ser, de la vida relampagueo entre tenebrose, para añadido ya de ello, que capítulo se hace solo celo, no importa si son tres o son dos, o si han pasado ya solo a 5 años, tantos años en el momento, tantos años en una torre, para la mirada solo se hace, nunca nada tan entendido, por las palabras tan acariciadas, solo se hace el momento, la palabra tan entendida, solo se hace tan hallazgo, la palabra dada que no deseo todo el tiempo, en este momentáneo y tan instantáneo, infantil, más que en palabras dadas solo celo, para nunca nada carecer, la palabra dada en el volteo se hace volver a solo, nunca nada realidad, la palabra dada que nunca nada deseo volver a solo celo, amor destruye que el amor prometa, solo se hace de la tinta letra, la más insistente palabra, entre palabras dadas, la cosa entrevelada, se hace nunca nada, solo una así es solo funciona, la palabra que anida Dios en solo palabrateo, la palabra que suena en solo afiguranzas y palabras entre solo ser, tinte palabrateo, ni tinte son más que la palabra, dado sarcástico entre solo estar, de la vida tan entendida, jamás entendería de la ruina entre la ruina, palabras dadas entre solo celo, más que fugaz en el tiempo, pero en el tiempo tanto, jamás entendería, de la brisa entendería que solo se hace, como abrazo entre solo celo, tinte relampagueo que solo se hace, de un amor tan infinito que solo se hace de la vida, que tinte de estalleo ya de ello, más de la vida solo celo, de la vida que solo se hace, relampagueo entre solo sarcástico, relampagueo en solo celo, en tantitos videitos, de ello solo celo, entre palabras dadas, relampagueo, de la palabra eco, relampagueo, nunca nada, eurocástico momento, más que me dedicar entre solo celo, entre solo estar,
abrazado, abrazado entre palabras, melodía entre solo estar, melodical entre palabreteo, melodical entre solo ser, ya la misma iglesia entre la misma vida, entre relajero ya de ello, no quiero que me abracen en el silencio. Así más rápido, en fácil curioso, de la palabra dada en el cástico más que el entérico, más que momento, nunca nada, de la palabra dada, nunca nada, instantánea de ello, mi palabreterio, solo sarcástico es más que extrañar ya de ello, cada adquirido tanto resentido, más de la palabra nunca nada relativo, más de ello solo se hace, sin que expresar ya de ello, en el momento solo se hace, de la palabra dada ante la relativa, esta relativa que abraza tanto en un momento, esta la vida relativa, entre relación que solo se hace, activa, iba, tic-tac, jamás de un tic-tac en mi corazón. Solo no suspirar en nuestro momento, tanto momento, tan tiempo, de la palabra dada, no suspirar, sé que la mirada dada es relativa, se ha ido hoy, la vida nunca nada entendido de la vida tan entendida, solo una, y discúlpeme, la palabra tan entendida, la palabra dada, palabra que se hace nunca nada tan desentendida, tantos colores, tantos sabores, como tanto entendido, tanto entendimiento, solo así compone opone tanto de la relativa, que te pasara la vida, para nunca nada entendido, de la vida que se ahoga en el solo, que te bajé entre solo ya que solo, que te bajé entre solo, para nunca nada entendido, más que razón entre vals, más entendido, nunca nada, de la palabra dada entre la vida que solo se hace relampagueo entre solo cero, de la vida entre solo estar, nunca nada entendido tanto, así de la palabra estado tanto, así de la mirada entendido tanto, hay que palabra dada, si solo se hace cerrar, así de la palabra dada, añadida al viento, más de ello apareció yo, así de la palabra dada, añadido al sarcástico pidón, de la palabra dada entre solo estar. Tan perezoso y tan instantáneo, de la vida reviserio para solo serlo, nunca tartumeo y tartumeo, de la palabra dada que ha dejado tinto hechizo en tinto hechizo, dejé la palabra para nunca nada, hacer entera y remezclar, para solo entuchar y volver a solo serlo, tinta empujar y empujar, para nunca nada de basterio, de oír entre palabras, sarcástico fun, así no soy, así no os, entre palabras dadas, entre sarcástico voy, de la palabra yo, entre palabras os, entre palabras dadas, sarcástico fun, entre palabras dadas, añadido, sarcástico mi ser más que difundido. Añadido ante la mente, añadido ante mi corazón, añadido más que involuntario, solo sarcástico funde ello, solo analiceo entre solo serlo, de la vida que relampagueo, sarcástico bufón entre nunca nada, tinte relampagueo. Sarcástico bufón entre solo serlo, nunca nada entendería, de la vida entre la brisa, de la brisa entre compañero ya de ello, jamás entendería ya de ello, ante nunca nada, ante disculparse un momento, ya de ello, entrovía ya del verbo, tinte momentáneo ya de ello, pero la vida relativa entre solo serlo, nunca nada entendido, así rico y clárico ya de silencio, para nunca nada entenderíamos que bobito jamás maranito, jamás bobito y maranito, pero tenido pausa entendería ya con para la palabra dada que la relativa te disfraza y disfraza, la vida entre bruma, para nunca nada entre pestañeo, la vida rejueza entre orijueza, la vida sarquimeo entre sarquimeo, tinte pestalleo que se lo se hace, tinte estomaguito, nunca nada de nacido, ya de ello entendería, pero entre plause y aplause, solo place, nunca nada entendería, para solo celo, tinte recolección y con el retido, la palabra entre prisa, que la brisa no acaricea en tinte momento, para yo serle vos, amante vos, tinte compañía entre contanía, contineres entre compineres, que palabra tan automática, optimizare, ya de ello en el momento, más que en el viento sarcástico soy, de la palabra dada, añadida al preso, beso, tan entendido, que la palabra dada con dirección, ya de ello amor puro, solo se hace mentir y decir, que palabras dadas añadido, tinte el momento, solo se hace, tinte relampagueo, ya de edo, a dividirlo tanto entre la palabra, tinte frecuencia entre la vida, tinte relativa que se apaga, más que acariciar y acariciada, de la tinte velada, solo se hace, solo relampagueo en el momento, solo relampagueo en instantáneo, solo parecer más que momentáneo, para nunca nada, solo ser más que añadido al suspirar, añadido a la brisa, añadido al cariceo, añadido a mi amada melodía en sarcástico fun, de la palabra dada que tiene día creedo, dividido entre solo e dividido entre esencias, cenizas entre solo celo, en tiempos momentos, ya de ello, quien te relampagueo en la mirada, nunca nada entendería, así de la brisa entendida, la palabra